Osoro, kwani igaa nobiti mware gochesa? Ekware ekware korara ime chibando igoro? Eke ninki? Bochaberi, bochaberi. Kwani amaminyoko arenge aa? Gaki Nyasaye, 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 Nyasaye mbinto ki ebi? Nki eke? Ebituma igoro? Abarogi bakwamua ng'a batigire kogenda egetii ki'abarogi moino, nabo bagocha bakorera chimeeting igoro aa na na gotiena. Chibando yaani narigereretie marogoba chiaenge buya, Gose naki nakumire. ngocha bono nki nki eke? Omanyete naigure epararo orare naki ah chibando chiosore chiraire inse natirimboka iga, gosoa gati gati ngokoro koro konyora naki Kwaigwa arari ake para rogoro. Kwaigwa arari? Para Nigo ore narenge. gokwana ntebi, ntebi aye nonya omonto Aya, oyomo. nabo na omonto naroete iga naende Kwanza na aye naki yanyarekana okemaambia eke ekemaambia eke Ah, inche naboke gochia etuka kogora esukari, nanyora abanto rende bagoeta iga aria naki nomanyete mwosore ebituma ebiraire inse, koboria ebituma biraire inse, kwani no Namaene bagoteba amarimo nabo akobwata botuko omonto. nkominyoka barenge? Amarimo akobwata omonto, gochaberi gwacha korora ebinto mware gokora igaa botuko. Inki omineke? Yaani noro naye ase abarogi bagocha gota Inche mpara narenge nesukari nachia kogora etuka, nanyora abanto bagokwana naki ebituma biaye biraire inse, natirimboka gocha, gingosoa iga aria efensi namanya nakumia. Banto ki abwo ase aangitete gocha buri monto atarore korwa ime. Bono iga aria ribaga kaga nkaiyo iga aria, gose nenchera abanto barosirie gochia. Bono igo otete goteba ng'a nche nchera nchera are korori korori gochia maate aria. Lakini nki eke gochaberi gaki tari bobe gaki gaki rigereria gaki ngoba gaki nki nakoreire mwanyabanto gaki oroche bagokora iga gaki. Omonto naro mogosene nere. Inche hakuna gaki monto ki mbwate ebitina buna na buna abanto mwanta mwa mwante mwantwerete inse buna ebe Tari aye, maybe mokao. Kerubo. Kerubo bache gotiena chibando igoro. Tokomanya. Aya. Nomanyete sobo kerubo buna ebinto ebinto abaibori baye bare gokora. Mokungu oyo nonya okomanya namanyete ng'a nimbwate okobori magagocha maate agwo. Tomaeti? Au, nabo oranyore maybe omonto naro omotebete naki osoro nabwate akabarimo gete, agacha korora iga. Gose akarangeria abanto ba sobo, bagacha gotuma tuma iga. Nki nakoreire abanto lakini? Rengereria aye, omonto naro okogosente nere. Kobua nkobeka ande omosira iga, omonto nkoresana are, omonto nkoresana are igaa, Obeke omosira. nkobeka ande omosira. Igo naye nomonto. Nkobeka, nkorigi omosira gose nokoenda ase omonto kwamoakana okobekera eme emekwerende. Amabarato norochi buna are, norochi buna amabarato Lakini are. gaki iga. Akararigereria, eri tari ribarato ria omonto omo omosacha omogima. Tata, tata, Gose omosacha. Tari aa, narorire gati gati aria, amagoro amanene amanene Gaki apani. baniete baka mogondo. Inche aba rigete aa. Aya namatarau Tari amabe seso sana. tari omonto. Aye nomonto. Nkwenda Ebe omonto. nkonyesamba omanyete. Nkonyesamba omonto abarire baka Okonyesamba nki okoba? Akobarira maega bakabe buna ekwende. Yaya tokora bo, tokora bo, tokora bo. Gaki pole, kwayeteire, kwayeteire. Bochaberi, bochaberi tari bobe gaki. Lakini eye nasara. Ng'a advice nga ng'a advice buna omonto. Eye nasara, lakini egento ogokora neki, igaa obe ahaa. Osoro, gose iga iga noo kware korusia chibesa iga noo otegemeo. Naki ntakere kobekera emerango, ntakere ndusie iga mbeke emerango. Onye naye iga aria gaki gose kwa gwakonetie akamura karia. Nkamokonia ng'aki bono naende Riria mokani. nabo oranyore by the way, ase eng'encho kwa naye onarete gokonia abaa Gochabeti akoreta amang'ana ya ogokonia, Bono nkonie. wanyorire amachibu. Kwana ngokonia omonto egento gete gose na Gose gwakonetie omomura oria korondo. Eh, omwana ominto baba mobere tori koagachwa na bao hee, siku hizi baba naye agati okonyora nchi, gaki Nyasaye one eeh, ekwagwera. Naki omwana ominto? Mbuya ande gose ore otigete ore richanchabe gaki omonene one, eh, aye naye ogati okonyora nchi, tomanyeti omwana obande ase akare nki giakoria. Omwana obande nkorende ekeng'werere? Eeh. Tari mang'ana, ayio tari arandeta. Ekeng'werere nkorende bono. Yaya aro torende omwana ominto nkeri aria ase orakore. Ekagera baba omwana ominto oyo ogati boronge nainche tokong'a rende eye gwatigaire ndanywe, ase okoegorera akago goka igaa, abaa. Namaete rende ngocha ore. Gaki omwana ominto ore motwe bobe. Namaete rende ngocha ore. Yaya, Naki ndoche ore? mbuya ore, mbuya ande. Eh, nki abana? Mbuya bare, naye orantebie baba. Mbende buya pi, nonye ndaisike aa, tibugete. Baba nabo ndoche mbuya ore, ekwagwera Nki? jackpot. Ninche mbuya ande, nachire iga nkorora iga, nokang'a aka advice gake igo iga, akaombe nkarakonaete, bono ntaete onkonye ebirengererio, ebesa eye ng'aki nkoyekora nki oroche ndakorere. Ebesa kwaetwe ekeombe. Eeh akaombe nkare abwo nachete nkaegwa ebesa, ndoche ng'a nkobeka nyomba iga, nkonyora kare amang'ana. Narengereria nateba eh ngocha ase omwana ominto, nkonye ekerengererio. Bono, ebesa eywo kwaetwe, tiga konyokuna, nyebeke ase nyebise, account eria nakoigorerete teiyo? Ning'inyorete gaki gochia eeh nanya kobeka, ase enyomba nkabegete bono korwa naetwe, abana baria buna oroche mbabwate iga, narengereretie baba omwana Rusia atasoke chibesa buna bono nyomba. Sabiri omanyete okomotoma, chinche tari gokoretera. Bono naki eki narengereria ng'a ngocha nkoborie naki ng'aki oroche ngokora, eaccount eria by the way twaigorete. Tiga nchie korigia ekwende account number ase nabegete, ning'inyorete, gose omonto naende ebenki obae bosa igo igoo Yaya, oigwere account number eria, nabo oranyore yabeire noe dormant, onyeactivate, obeke chibesa chiria ime, okiri, tiga kogenda gotogeria omosacha ng'a kwanyorire chibesa. Tindamotebia aro. Sang'ang'ara otebie omosacha riria okomogokia akoa akwanche bokong'u eeh. Yaya tinkomotebia aro nainche Chigache. tinabangete komotebia. Chigache igo, nacha gokoboria ng'aki, ng'ekiombe oo oo oo, motebie omonto nare twaete eroom, tana gokora ki? Abanto rende baramotebie ekero omanyete ekiombe okonyora togoisaransa abange iga. Okomoboria naki oria ogotebi takoenda agochie. Gaki ee, nki gose inche ntaeretwe enkoro buna eyago aye mboro nabo oraeneneke rigo? Inki? Oria one nomoeneneke rigo aye? Yaya okomoboria naki oywo ogotebia ase eng'encho nchimete chibesa etwaenanete, bagateba omonto otamire inche ting'eiri besa. Igo oywo onyoetwe tiga ache atwatanere, oywo ochietwe ere ogocha goko Naende komotogeria. nkausha igo. Eeh! Alafu okire, naende eraundi ende gokoegwa, ochibekeranie, ogende gochia nonya seito rogoro, origie oboremo, bokeigo. Tonya konya gosang'ang'ara iga iga kobeka ebinto iga iga, omosacha ore agoseri mambia ng'ai ogochia? Ng'ai okogenda? Ng'ai okoira abana bono babere abagotu ng'ai okoira? Nka na esaundi buya. Eh ntokore nogochia bomani rogoro torigie akaremo oakane onya kobeka nonya na emesie onya gotwegwa gokwaruterwa ebesa. Abwo omanyete gwantebire buya. Baba ng'ainia, ng'ainia. Omanyete naki ngosikerete omwana ominto, Ng'ainia. naki nachera. Kana kogokia omosacha, rituko akogoseria nokumia. Tari koba buna aye gaki, gaki bono gaki bono, nki inche mama bono atanchanuerete lakini mwe nkobwekana iga kang'e ndoche kang'e nachire are. Igo bono naki Tabu naki ngokora. naki ekogera kwandeta ng'a Bono egento togokora nagotaborora. bono, egento togokora, ogocha kong'ira aye beka baka ebenki, tinkoinyora. Chibesa echi tiga ong'ire baka ebenki eria, ontebie naki togokora eaccount eywo. Korwa riria aro nabo oranyore kare dormant ekogera inche tinchieti kobeka kende oo. Aye oche ong'ire baka ebenki bono torore togache chibesa chiria, buna gwanchanuire igo. Tindi gotebia mosacha, naende buna Toeba goaka esabu. toeba bwata ogoto iga, tokora ki? Naing'eba. Gotebi ng'o? Omosacha. We. Eh, gose omomura oria kwamoriananeti. Nkamorianani gose Oh, nkamori. eh. Oria moriete. Moriete straight. Korikoroki. Oria namoriete namoake obe. Korikoroki. Ase kwamoriananete oboremo. Ah, nabo eh, kwamoriete, kwamoriete. Enamoriete twatebanetie egame nkamoita korwa mambia mpaka chinsa. Ah. Okamoria agakwa oboremo. Tiga ebinto ebio. Ori ori moriete. Okamoria. Noche chigame ore chigame gose six. Ah, koro Buna moriete ah, yomoerio iga. yaya nkwamoriete agakwa oboremo amang'ana ayio aya amang'ana ayio ere igo. Eh, buna moriete egame oyio omori naro twabetereti ng'a Eh, lazima. korondo. Eh. Korondo okamorianani. Obo nobwo Lakini oboremo gwate kera omonto. gwantebire naki kwamoriete eh mbuya. Nkwamoriete agakwa oboremo. Yes. Eh, eh, ere buya. Eh. Bono oboremo obwo bore bwane rigo. Rigo? Eh. Okay. Bono rende, bono aba Alafu nabare. momae gocha, momae gocha ekenyoro mogotiana Aba chibando bono chiane igo. ntokomanya lakini ekorekana nabarogi. Mh, aba nabarogi. Naende osoro, osoro, osoro nimbwate nimbwate problem eyemo. Ntogosenena mokao. Inki? Omanyete mokao Naende eri otari mokane. mokao momanyete nere nyomba. Moroke kerubo. Kerubo okay mogose ningo kerubo ngoseire. Inki agoteba? Inki akombekera elist? Elist yaki? Yabarogi gose nabo akamanyete onye mokare gotiana Aa nere. ere ere nere omorogi. Inki akombekera elist ng'a ane omosacha one. Ng'a inche naye, nkokora tore kwerende. Inche twanya komerana naye, inche omanyete gose, inche ngokonyora para nagokwania aye onge momura ominto. Buna nachire iga, omonto atorore iga ochi amominyokerie amang'ana ano nonya narenge naye ebituma ime. Okongo ore nare Oria achenchie amang'ana ngonchiare atebe omotu. naki ebituma ime, ebinto tware gokora nebing'ao. Ngonchiare omotu. Bono inche akamanya go ng'igwete ng'a akamanya akamanya gotebiwa amang'ana ng'a osoro ororekane na bochaberi, akambeka elist. Nonde namba timanyeti namba ere engande lakini nimanyeti nigwete naki abakungu na abange obwate bono inche mbekire iga. Inche nanyare gokora kende naye. Onye gatagete tokore nabo togokora. Eh eh nabo togokora Ah, ah, antivirus onye ere akwete. Antivirus gose nomanyete nonya naye Antivirus rende. moyo are. Lakini inyora ng'aki igo togokora bo obwo na obonyaka, I don't support that. Nonye tindi go support lakini bono bonto buna aye gokoragera kwaigota, okoria amafuta, nkoria ore echumbi, antivirus yanga gose ne Inki ekebangi. okay, inki omineti iga abwo, inki inki bono. Omonto buna aye okinete, ntori gokora bonyaka, ntokoigwana ng'aki, aye na omonto omonene, inche na omonto Bono omonene. okay igo ogo support. Nari ngo support. Oroche ginkomara ginkomotebia ng'a nkomong'enta ande, nkomoita Bono ande. nomong'enta bosa gose onye gekoba kebere Gose intete omong'enta. komong'enta ase eng'encho agonsarire erieta. Gose bono ko onye gotete gochia komong'enta nabo nkogo support. Igo tomwancheti. Tokore kwenda eyio onye gekaro, Ah, bono ki gwakane ng'a tari mo tari moka omoroke ekerubo, nchera bo ngokorigeria omokungu. Omanyete ng'a gose orokwayaeteire, Nyasaye omanyete tangotebia osoro. Tiga karatiga Ekenyoro abaremi, eke tiga- ekenyoro eke tiga- bachakire gosareria amarieta ng'a ooh kwayaeteire, gwachire gochia, gwatemire obogima ooh. Aye, twan- Gose gose so gose tigana- nabwate tigana- gose tigana. nabwate sababu ase Tiga, ase ori timo- eproblem. ori tintageti, buna riria gese arachiete bono iga amaiso ane ara ase amo naende kwanza ngechiri, ntagete mang'ana aywo kwanza. Ah, Asa- motige asa motige, ngaiyo aria. tiga nkarora ong'akarero, Kare- ong'akarero na egetisi nsambe kwende. Ah ah, echabu. Osambe Goika echabu asambe y'omonto ki omonto gwateba ng'a abarire maega. Ototaeti abarire Ah, ase ote- neyao bono, gose nomanyete abanto aba? Osoro, osoro otete kondama, otete kondama. Ng'aki ogotateba omonto otamanyeti? Gose na omonto bono otakoba omorogi otete gosamba omonto onde abarire korwa maega ase Tiga kogenda. nyesa- tiga nyesambe omonto oyio asoke, asoke esoke. Ah, lakini osoro igu igu ngotebe, tari mokao. Bono ng'aki Mwadvise. ng'aki ng'aki mogendererete iga? Ntombuya to. Nachire nebire, Eh. nebire Ekero ndie amang'ana ya abakungu nkoera are, nebire. Mang'ana etana koera. Naki oyo akoirete. Ebarimo eyio, inche ase nabo omoroche igo. Gaki ore don't care, onye obo don't care bwao ii, bono abanto ebagokumia inki, naki Inche mogendererete. tekwandete, tenyorera abana bane akarimo. Inki naende nchiete oo. Alafu, saransa baba omwana ominto oike nari rionsi nki ogatigaretie bono ense eye, saransa. Ekero ande ndoche mbuya ore orutete ebirengererio magega, omonto arwe korwa abwo baba nabuge ng'o naye omoso aborere oborere obo omonene. Ase o rero twana gose oborere obomo kwanza. Ase ki? Atasaba kende, ogochi gotebia omonto ng'a igo. Atasaba kende, Eeh. omosacha, Eeh, emetienyi morare bono nere. eberete agete inse. Baba Ero Nyasaye one. gatagocha otindete, oake ekerogo igoro abwo orare natebe kana ko kona na amarwa ago iga abwo. Aye sis. Tobategerere bana ase oborere bwane na eringani na ecomforter yane. Sis tiga ndago advise egento ekemo, agwo ngosira ore. Emetienyi ebere iga omosacha bwoye, Inki? mokorara iga bwaki? Eh. Yaya, genda ochunguse. Oywo bakabwate omokungu isiko, inche nagotebia, baba boria iga, mama oria otoiborete tokagonka orobere oromo. Ebere iga omosacha, ocha bwa eringani nakweri buna obarirete iga. Tari gokorora buna monto. Aya, ase agocha gatindete, oaka ekerogo igoro inche netegerera na inche nakaborire bwane ecomforter yane. Tekonyarekana omokungu. Netore omonto. Omosacha emetienyi ebere, Eh, nyomba, eh. oyo nabwate omokungu baba. Omwana ominto tiga ngote ekemaene, Nyasae. kende ochunguse. Nyasae. Ekemaene ke ebere, more nere nyomba aa, yaya, nabwate omokungu. Kende okore uchunguzi, kaa nontebie. Erabe ng'a naba bakonywa nabarabwo amarwa. Abamarwa oroche, oroche ng'a taisaini oraroke omosacha. Ng'o ogochi gwancha richara riria Obeeee, nomanyete ng'a abakungu mbare bataete omosacha erieta, aye omoroche ne richara aye, ase gwateire ebere yaerire, Eh. ebere yaerire, Eh. genda okore uchunguzi omwana omonto, utaniambia, Rirorio eraba tata aye bori. omwana omonto eraba aba bakonywa nabwo amarwa. Okonyora buna Ase abwate omo akonywa- ase bono akonywa aye, chichang'a ime ntaete aria. ngo aye ne echang'a okonywa, Yaya. alafu. Inche ote nachete ata inche nakaremo natagete, inki natagete Tiga omogeni ote kerasa nakaremo katari bono. natagete mbeke abana bane. Manya tiga ngotebie bono, noroche omosacha oria igo buna are iga, omosacha oria tari nchara, ogocha konyora abwate omokungu risasi isiko baba omwana ominto, torarera amato. Kende okore uchunguzi, tiga korarera amato. Nyasaye omanyete gwantebirie obomo. Tiga korarera amato, naende ekerengererio nkere na igo mogokwana gose ng'aki ng'aki gose naki ng'a motagete koonia oboremo. Yaya, Rende ange egento gote ekio. richara eri tiga ndagotebie nonya gwakwanire, richara eri rigacha, mang'ana amachererana. Richara eri riga nkaritebia ng'aki, omonto naro otagete gotokondisi natagete koigwa ng'aki agokwana, omonto naro otagete Naye gotokondisi kwamotebetie. eeh, otagete gotokondisia omogondo, ng'aki oroche togokora, omanyete tampingeti buna narete gopinga, agantebia kondisia aye, chibesa irenga nkamong'aina ne chiribu ibere oywo tabwati besa, kondisia emiaka erenge otagete gokondisia. Baas, kwaigure bono? Omanyete ntagete obe omong'aini, toba omong'aini ebinto binde oteberere gwesibia na konywa chiyogati, eh, omosacha ogoitaba ng'a kondisi rioka, kondisi, oywo ng'a momore? Oywo na omosacha? Bono omanyete gwachakire gontaboria. Igoro ange obongo obo bwago, oywo moria amo, inche nagotebia baba boria, moria amo atigete ng'a nokondisia oboremo obwo ninki? Obomaene. Are obosa igo. Oyio omoyio nere, Nyasaye. genda okore obotuki baba tiga korarera amato, tiga korarera amato. Aye omanyete, Omanyete inche nakoretete iga iga obe inche omong'aini. omanyete, abakungu abare ekenyoro mbang'oboete sana. Bono ntagete goteba omwa Mbagogotebia. mbagontebia, ase eng'encho mbang'oboete. Bono nkorere obochunguzi isiko aria. Ntigere, ntigere egento eke. Torochi inche mbang'oboete. Nagotebirie.